Bwanyima y'okumara emyaka 37 omu bwebembezi bw'eihanga erya Zimbabwe kuruga omu mwaka ogwa 1980 okuta omu mwaka ogwa 1987, obwo arikukora nka Prime Minister, bwanyima akaija akaba Purezidenti w'eihanga niryo rimwe erya Zimbabwe kuruga 1987 okuta 2017, Robert Gabriel Mugabe, aha izooba eri ebiro 21 by'okwezi okw'ikumi na kumwe 2017, akagyemeserezibwa ba Genero b'amahe ga Zimbabwe okuhandiika ebaruha akagyohereza omu ishengyero rya Zimbabwe arikurahira butunu nk'eduramu ya muguta ku yarekura obwa Purezidenti kandi n'okuba mukuru w'ekigombe ekya Zanu-PF. Robert Gabriel Mugabe akabanza yajeema okuhitsya obu Paramenti yaatandikire okuhurira ebiteekateeko by'okumwihamu obwesigye kyete impeachment. Robert Gabriel Mugabe arikuza kugyemeserezibwa kurekura obwa Purezidenti akaba ahikize emyaka 37 ey'obwa Prime Minister ogigaitsire n'obwa Purezidenti kandi we ey'amagara ge akize emyaka 95 ahu yaabaire ayetebeekaniise kushaba ekindi ekishangya. Hoona kandi nabwe aha izooba nk'eri ebiro 21 by'okwezi okwa Musenene omwaka gw'e2002, omukago ogw'ekinyamahe ogwa The North Atlantic Treaty Organization, NATO, bakashutama omu rurembo Prague orw'eihanga erya Czech Republic baayeta omu butongore y'eihanga erya Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Slovakia na Slovenia ngu babeegaiteho omu butongore nago gabe ga memba ab'omukago gwa The North Atlantic Treaty Organization, NATO. Ekikorwa ekyo kikongyera kunyiiza eihanga erya Russia rugumiize ngu omukago gwa NATO gwaritsya ebyoma by'okurwanisa by'amaani omu baraza bwanyima y'okutontoheramu n'okwegana ngu ow'eishe-butaka w'omukago gwa Soviet Union hamwe na Warsaw Pact. Hoona kandi nabwe aha izooba nk'eri, ebiro 21 bya Musenene ya 1922, Omukaikuru eboote Rebecca Anna Felton kuruga omu siteeti ya Georgia akarahizibwa yaakwatsibwa ofiisi y'obwa seneta, kyamureetera okuba omukazi w'okubanza omu byafaayo bya United States of America okuba seneta arikushutama omu Seneti. Okuheebwa obwa seneta kwa Rebecca Ann Felton kukaijaho bwanyima y'owaabaire ari omu ntebe egyo okwetaba omuhangi akashuuma owa Nyamuteza. Rebecca Anna Felton akaba aine emyaka 87 barikumuheereza obwa seneta bwa siteeti eya Georgia. Omukaikuru ogu Rebecca Ann Felton akabaho omwe omu bikongi omu ihanga erya United States of America abaabaire nibashagika abajungu kukozesa abairaguju nk'abahuuku kandi haine obu yaarahira omwasha wa nkiri agumize ngu kyaba nikimanyisa okucwekyereza abairaguju ahabw'okugira ngu abamwe bakaba bakozesa amaani omu kubyama n'abakazi b'abajungu ngu kyaba nikyetaagisa buri izooba ngu empugye 17 bagume nibabashuumya owa Nyamuteza. Omukaikuru ogu Rebecca Ann Felton akaba yaazairwe ebiro 10 by'okwezi Okwamukaaga 1835 yaamara emishomo ye aha Madison Female College 1852, atyo yaatunga omushaija we William Felton 1853. Akaba naarwanirira obugabe bw'abakazi kugira ngu bashome kandi baikirizibwe okuteera akaruuru. Omukaikuru ogu Rebecca Ann Felton akaza omu byafaayo by'ensi yoona nk'owaahairwe obwa seneta kubumaramu eshaaha 24 niryo eizooba rimwe. Omugaranda Netanyahu Special Forces.